Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madza ujibtum. Qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah. Ar-rusula ing pira-pira rasul, pira-pira utusan. Dua jampur rasul itu yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Ketika para rasul dikumpulkan, fayaqulu mongko ngendikan sapa Allah. Ngendikan lagu maring rasul. Ngendikan sing di depan umum. Tujuane taubihan krana melehno, krana mencemooh di kaum iki maring kaum rasul. Jadi wonten dialek terbuka dan ketara nak kaum iku keliru. Napa sing didhawuhna maza ujibtum. Maza ing apa? Ujibtum den jawabi atau den tanggapi sira kabeh. Kowe zaman dakwah itu diperlakukan kayak apa? Jadi maza napa? Ujibtum. Ayil lagi dikse perkara ujibtum kang den jawabi sira kabeh di ketika kamu dakwah itu ditanggapi kayak apa? Sina ja'utum nalikane ajak-ajak sira kabeh. Ajak-ajak ila tauhid maring tauhid. Utawa maring syariat. Ila tauhid maring tauhid. Qalu padha matur sapa Rasul la ilma lana. Ora ana ilmu kumujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-kono jawaban utawa bidalika kelan mengkono-mengkono jawab umat ini. La ilma ora ana pengetahuan kumujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-kono jawab umat ini utawi kaum ini. Inna kasat temene panjenengan antawi panjenengan iku Allah mulhuyub. Iku dat sing bisa pira-pira alam gaib. Matik se perkara goba kang gaib apa ma'ani ibadah saking kawula. Wa dza anhum ilmuhu li siddati hauli yaumil qiyamah. Wa dza lan dadi ilang anhum saking rusul apa ilmuhu apa mengetahui jawaban atau mengetahui mahoga. Di para rasul kita koi nganti reso jawab mergo lisit dadi haul yaumul kiamah krana bangete dasate dina kiamat. Lisit dadi haul yaumul kiamah krana bangete dasate dina kiamat. Wa fazaihim lan kagete kaget utawa napa kaget. Cuma jaduna mongko nuli nyekseni sapa rasul ala umam iki ngatasi pira-pira umat rasul. Lama ya sununa semansane tenang. Maksudnya itu jawab malih semansane wis tenang sapa rusul. Kalau ini yauma yasma'u ing dalem dinani ngumpulna sapa Allah ar-rusul ing pira-pira rasul. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah maza ing apa ujibtum den tanggapi sira kabeh. Kalau padha matur sapa rusul la ilma lana. La ilma lana ora ana pengetahuan wujud, ora ana kepastian ilmu, maksudnya boten enten nggih prediksi sing mesti bener, ora ana pengetahuan wujud ana kedhi kita. Inna kasane panjenengan antawe panjenengan iku alamul ghuyub, iku zat sing paling pirsa hal-hal sing. Kalau terang cita-cita. Terus Rasul saat di dunia itu secara lahir jelas-jelas tahu bahwa mereka diciptakan. Jadi semua Rasul itu menangi dakwah, menangi diperlakukan secara kasus Nabi Zakaria mati dibunuh, Nabi Yahya mati dibunuh. Bahkan sebagian mereka diusir. Nabi Muhammad Jabak ngalami diusir saking kampung halaman, saking Mekah diusir ngatur hijrah teng Habasah ulah Habasah Saniyah terakhir hijrah untuk mapan teng Mesir. Artinya para rasul itu benar-benar tahu ya, saat di dunia itu ditanggapi secara apa? Adil, secara benar. Tapi ketika jengben dina kiamat, itu rasul ketika dijamu Allah, kowe zaman ning donya diperlakukan kayak apa oleh umatmu? Jawabnya ini la ilman Allah. Cara pondok ini jawaban paling aman buat wallahu a'lam. Iku cara wong kritis, cara wong sing so ilmiah itu terus gak ilmiah. Tugale alif lam ditafsiri Allahu a'lam bi muradi napa
Hidayah. Mbah itu kemalasan berpikir. Mereka orang wani napa? Tapi sampean tak cerita. Inti dari ilmu nak ngadepi pengiran paling aman. Ini mergo gak ngadepi padha menusane. Padha menusane iki gampang. Muni ra iso malah ketok padha bentone ngadepi padha bentone kok ngaku bentung. Padha napa? Urusane ngadepi sinten? Pengiran. Kalau tak cerita ya. Klimak ilmu tertinggi ini nggih ngaku ra roh. Karena pernah satu analisa dipakai di depan Allah keliru. Ini ku kasusnya malaikat. Jadi Rasul biasa ku kasusnya malaikat. Nah analisa ini yang ngarep pengiran rono gunane kabeh. Mergo ngadepi sinten? Pengiran. Iki ra ngadepi menungso, ngadepi pengiran sing alamul apa? Boy. Ini ku zaman Allah ngendikan tentang malaikat ini ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan satu khalifah di bumi. Jadi saya nanti di bumi punya perwakilan. Iku malaikat respon pertama di atas alufiha mayyusifu fiha wa yasikut diman. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad. Masa ya Allah, engkau akan mengangkat khalifah yang punya reputasi buruk. Ini ku manusia di tradisi duwe reputasi buruk. Ini ku senengane napa? Yusifu fiha wa yasikut diman. Suka mengalirkan darah. Ini mulai zaman Adam generasi pertama Qabil Habil saling bunuh. Sampai saat ini sih dari generasi modern, periode modern, demokratis liberal tetap nembudi-budi, teng Irak nembudi-budi saling nopo bunuh. Ini zaman urung mati sampai mati pancet kayak manusia terus wis ikut di mana era paling modern, paling apa saja saling bunuh. Bahkan saling bunuh bisa atas nama kebenaran. Itu sunni di saling nopo bunuh. Kita toreko itu saling menghalalkan darah dan sebagainya. Jadi manusia itu sangat punya reputasi buruk. Niku mayit hidupnya harus ikut malaikat. Wanah nurusak dihubihamdika nukot. Foto-foto dari khalifah layak pulau. Mereka nurusak dihubihamdika nukot. Foto kita sering wajah tas. Aneh pengiran jawab. Ini alamat alam. Kau roh apa? Dari pengiran apa? Kau roh apa? Apa? Nah itu ternyata benar. Ketika potensi malaikat itu hanya satu, yaitu tidak bisa berpikir kayak robot. Dengan dinamika dunia yang kayak ini, itu memang nggak mungkin dipimpin malaikat. Apa yang lebih tahu kelayakan manusia sebagai khalifatullah apa? Silah. Sebab itu ketika malaikat dites, ya Adam, ambihum bi asma'ihim. Jadi secara ilmiah dan intelektual tes. Ya tradisi nopo fit and proper test mulai ini Adam paham dites kelayakan. Ternyata malaikat itu Adam nopo tapi meskipun Adam sakit tetap aja anak turunnya yang melakukan perusahaan. Jadi alim intelek yai profesor dokter gak jamin soalnya mulai di sini kan roh itu orang jaminan di nopo soalnya. Ya ini salah ya Pak, dokter profesor salah ya nopo akeh. Wong alam itu akeh. Waduh ora ono jaminan. Karena apa? Gini kula bolak-balik matur ya. Dalam teori sufi, ilmune manusia itu level kedua semua. Tidak ada level ilmune manusia level pertama. Ilmune manusia itu level kedua. Misalnya begini, makanya Allah jawab malaikat. Kowe kok nyalahno manusia perkara gak layak mimpin hanya karena manusia direputasi yuksidusya ikut. Niku cerita iki mbok bener ora, tapi teng tafsir bener wonten. Anggap mawon bener. Dari malaikat niku kowe ora rasane dadi manusia. Manusia duwe yuksidusya tergoda perempuan wong wedok yo mergo tergedunya nak kaya nafsu. Lah kira ora rasane duwe nafsu. Bukan Gusti jajal ampun kalau di nafsu tetap taat. Engko klaim malaikat itu wong paling itu. Mulane tegene Quran ana malaikat kasih. Niku kaling niku harus marut. Niku dianggap malaikat napa? Buar. Iya. Manusa niku ngenteni zina paling banter umur 17 tahun. Sale teng kota 12 tahun. Nak malaikat itu boten. Satu hari dikei nafsu langsung selingkuh. Niku bareng dijajal tenan malaikat sing DR tok suci iku diturunna ning bumi nggawa nafsu. Jelas turun pertama rong wedok adus langsung selingkuh. Kowe lagi nak kei nafsu sedina geger ngono. Manusa lak kei tahunan sik kuat apa? Ngembang. Artinya apa? Ilmu manusia itu level kedua.
Jadi kira korupsi mergo ora jabat, ora rasane jabat. Jablan kan saya. Kowe nganti ra ngajakno proposal lak perkara roh rapati mak. Jajal ki kenal bupati, tak kenal jaringane. Artinya ilmu mesti level kedua. Sebab itu dalam teori sufi, itu ilmu itu dibunuh mulai level pertama. Ilmu yang salah, perangkat yang salah dibunuh mulai pertama. Misalnya ngeten. Wong itu sambat siji sebab eksternal dia kan kita sambat. Tapi ada sebab yang internal, itu mergo kowe waras, kowe mangan wedhus mbok apa kowe waras. Sebab itu karena kamu waras dan melihat yang cantik, kamu sambat. Sebab itu ilmu sufi dimulai ke pertama. Kalau kamu ingin melawan sebab usaha, lawan sebabnya itu harus tujuh. Jadi itu dengan utang kamu. Tetapi menurut kepinginnya itu karpe itu dipek menangi dhewe soleh-soleh, ya waras, tapi selamat. Akhirnya penentengan ngalane kangelan. Apa maneh mangane alami. Mangan sesuatu sing mari birahi alami tapi tetap kepengin selamat kan yo kangelan. Sampeyan sebab itu cara sufi dimulai mangane ingkang sithik. Terus ngedoi delok. Mergo delok sebab selingkuh pertama tetep delok dadi mangan dikurangi, deloke ora dilalatan. Terus frekuensi pertemanan dikodril hajar. Tapi menurut kepinginnya kan tahu-tahu sudah di sini. Jadi materi perangkat-perangkat ini tidak dari minal awal, tidak dari nama. Lah malaikat cara pandang juga gitu. Roy manusia bisa sahabat, tapi kan dimulai mergo manusia doyan mangan. Tapi ramangan ya malaikat. Orang kudu malaikat ramangan 3 dino gak ditahu. Nah, artinya apa? Malaikat salah juga dalam ilmu pangeran, cara pangeran malaikat dicilani bento malaikat tuh. Malah pangeran ada ini alam malaikat. Itu roh apa? Ora disahabat tuh ana salutu ya iku ben ramangan. Lawo. Jadi levelnya pancen ngene ku ana level-level. Paham ya? Amalane Rasul pengalaman kok kasusnya malaikat, dia jawab sing aman lah imbalan aku sing ngertos. Aman. Mergo ngadepi sinten? Ngadepi wong gas sing alam kuwi pokok jawab bae. Paham ya? Mulanya dalam kitab-kitab sufi, kados penjenis cara ihya. Ketika ini cerita kewalian, ketika ya intinya hanya itu pengiran normalnya kan betul dijawab. Ya, sebab itu Rasul jawab la ilma apa? Lah. Jadi terus aman terus. Nastiri wong jawani. Wong nak raine ngene berarti sumpek, nak raine ngene lagi. Tapi ngadep pengiran. Alif lam mim ya aman Allahu a'lamu bi muradi tidak. Iku sing ngendikan pengiran. Yakin sing ngendikan pengiran ben aman ya Allahu a'lamu bi muradi apa? Dan sebab itu dalam cerita-cerita kewalian yang kitab-kitab ihya. Ketika Kanjeng Nabi di dalam alam roh, Rasulullah itu tahu bujangnya dan pas ketemu Rasul. Ulama umati ka Rasul Bani Nabi Israil. Ulama itu ngalimi setingkat Rasul Bani Nabi Israil. Musa protes jadi. Kaiso ulama setingkat apa? Rasul. Tak pinter-pinter ulama orang iso nandingi pinten. Apa sih? Dalam cerita-cerita itu mengenai cara ihya, mengenai banyak lah cerita di kitab-kitab. Kanjeng Nabi ini alam roh cerita alam roh. Kanjeng Nabi itu semangat Imam Ghazali. Iki lho ulama itu sing ilmu ini setingkat Rasul. Nabi Musa itu dites, wah bukan. Tenang, iya dites. Jenenge sapa? Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asa. Ini jatuh panjang. Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asa. Nabi Musa takut, protes. Takut itu jenenge jawab kedawan. Mergo jawabnya nganti 6. Jawab Imam Ghazali enak. Ya aku lo ngadepi manusa tak jawab sih lah. Jenengan mbok pangeran mbok terang. Iku ketika Nabi Musa takoki pangeran wa matil kadiyami kaya Musa. Sing tangan pengen apa Musa? Qala ya aku ya. Atawat kawali wa arsubiya ala gonani waliyatiha ma'rifun apa? Iki tekan kula tanggo dire medhus, tanggo banyak buah. Waliyatiha ma'rifun apa? Dan banyak keperluan lain. Aku ora mengarep pangeran mbok jadul. Artinya itu diatur patu kepala, ngarepe pangeran diatur kedah.
Akhirnya Musa kan dia pinter tenan macam-macam. Mestinya menormali Musa ketika wa matil kabiyamini kaya Musa ya jawab standar ya to. Ning arepe zat sing jelas ya alam mustira wa apa kok dijawab kedak. Paham ya? Sebab itu dalam teori-teori sufi sampean maca teng hikam teng isya mboten enten donga sing tambah do tambah ramah. Aku ya di mana ada kecenderungan menjelaskan Tuhan. Paling mantap orang itu. Aduh apa? Lagi kalau ini kan cerita zaman Nabi Ibrahim dobong ning geni terus ditakoki malaikat Jibril. Ibrahim ke dobong ning geni keadaan ini. Nak buta apa tak tulung. Jawab Ibrahim ama ilaika fala. Nak ning kowe aku ragu. Ora maksudku kowe ngomong tak sampai ana pangeran. Jawab Ibrahim sih. Hasbi min soali ilmuhu biha. Jangan soal sampai nang pangeran nang kalimat kowe pangeran ya ter. Sebab itu nak mon makom mukarrabin meneh nek trimo menungso donya dhuwit. Jibril jaga tidak. Tak amat. Jibril jaga apa? Adam kan kok Jibril dhuwit hijab, proposal hijab. Ora tuwa. Jadi cerita lain malana itu jawaban yang paling ilmiah, tapi karena kita sudah di era kritis, di era model kampus, model studi, model apa, ketika kita muni Allahu a'lam bishawab dari kemalasan berpikir. Nah, tapi berdua ketika mereka menafsirkan itu simulasi gitu. Kan kata tuh, ulama-ulama saat ini dengan Nabil Yasin ini singkatan semuanya lisan, alif amin apa? Itu kan spekulasi. Tidak mesti benar, tidak aman. Wah, orang mesti benar, tidak apa? Nah, Allah alam pura budaya kan aman. Ya mesti benar ya, mau anak sini. Orang melok-melok, corong Jawa bareng ana kasus jawabnya betul apa? Jadi kalau mau ceritanya gitu, jadi pernah Allah nanya malaikat sok tahu nyatanya salah. Ini mergo malaikat ngertine menungso tukang nafsu, tukang birahi kok mimpi. Padahal Allah pirsa, lagi ra dikirahi ra korupsi mergo ra dia. Berarti ra dikirahi mergo ramah. Jadi kabeh ora asal usul. Ora usah malaikat. Madun nak kelaparan seminggu ra sabar. Ora usah takwa Allah wong kelaparan ora apa? Daerah-daerah sing kemiskinan ora. Sing miskine wong kelaparan agak ana kasus pemerkosaan. Tapi wong sing waras takwa Allah kadang gawe. Ya ada wong iso ngaji, tapi karena ya itu tadi tetap mangan, tetap waras, tetap riskan. Ada orang iso ngaji kelapa. Nah, ini orang arah selingkuh untuk kelaparan. Nah, malaikat berarti mau kelaparan dan ora mangan. Jadi nak ngono amane malaikat itu ora krana mental takwane. Panjen dhekne didesain ora mak. Akhirnya ora ada. Nah, itu ada satu kelebihan yang kudu diakoni. Mulane pengiran atau Bani Adam dari sahabat tapi kerpe tetap takwa. Lha iku semari pengiran biji mak. Bani Adam ku tetap di sahabat tapi karpe tetap aman. Mulane ketika Sayyidina Umar ditanya, "Ya Umar, ketika selingkuh seneng wong wedok kabeh nggo teng Arab sami teng Indonesia kabeh dengan tak apa wanita." Ketika Umar ditanya, "Apa engkau ya Umar ingin menghilangkan sama sekali birahi atau nafsu dengan selamat saking godaan wedok?" Gak tahu tetap nafsu tapi selamat. Mergo ngempet itu prestasi. Anak selamat tanpa ngempet itu kan akeh tunggal. Kalau kowe ra korupsi mergo ra jabat, akeh tunggal. Tunggal. Kowe ra zina nyerano sing tertarik. Wah, akeh tunggal. Hale maya. Iku gak prestasi. Ora takwa nek ora sing gelem ora selingkuh. Jadi ini darani prestasi itu meninggalkan maksiat karena Allah Ta'ala. Lah ini kan orang yang jual maksiat berdoa ketemu. Masalahnya, nah itu yang malaikat gak dong itu. Paham ya? Malaikat buatan pak? Buatan pak. Makanya Allah ketika malaikat tak tahu atas alufiha mayyidu fiha wa ikut. Ketika malaikat duri Allah jawab itu begini. Ini alam malah salamun kowe ora apa. Paham, ini masalah-masalah kalau terangno kenapa Rasul sing zaman ning donya menangi digorohno, menangi didustakan, juga menangi
Ya, harusnya kan bisa lapor tuh, karena Rasul pun bisa menyaksikan. Tapi tetap jawabnya la ilma apa? Paham? Mengenai sebenarnya hisab yang mana tuh? Tua kalau pengiran kita tahu kok jumlah ini. Aman. Oh, mau nilai ilmu aman deh. Paham ya? Jadi gua asal usulnya kenapa la ilma lana itu jadi jawaban yang sangat apa? Ilmiah. Itu kita lah itu. Iskola wa ya Isa bin Maryam. Iskola ukur nutu sira Muhammad iskola. Ing dalam nalikane dawuh sapa Allah ya Isa bin Maryam de Isa bin Maryam. Ukur ngiling ana sira utawa ilinga sira nikmate ing nikmat ingsun alika ngatas sira ala wali dadi kala ing ngatas ibu ira. Uskur hati sing nyukuri sira ing wali dadi. It ayatu kanalikane ngwasna ingsun ka ing sira kowe itu ka sing ngwasna ingsun ka ing sira biru kudus lan roh kudus. Bila bisa dicil. Tukal limun naga fil mahdi wa dal. Kowe iku duwe nikmat tukal limun iso ngomongi sira isa anak ing manusa. Kalau minal kapite dawuh tukal limun itu jadi kal minal kapite sangka. Di ayat tukal ing dalam ayat tukal. Fil mahdi kowe iso ngomong ing dalam gendongan zaman kecil. Tiflan. Itu ing masa cilik wakalan ing dalam masa tua. Padahal Nabi Isa atau tua. Jadi Nabi Isa zaman yang dulu ora sempat nganti napa. Tapi Allah tak ngendikan Isa itu di kemampuan dialek mulai cilik sampai tua. Ya wakahlan itu yufidu maidai apa dawuh wakahlan. Kok Isa ora sampai tua. Maidai nuju lalu ing turune Isa kebiasaan dan sebenarnya dina kiamat. Di anak ukrona saat temen Isa rupiah dan angkat sapa Isa koblat tuhulah sebenarnya itu. Berarti omongan Isa kemampuan dialek Isa wakahlan urung wujud. Kalau balik malih, Isa itu faktane, iku boten nenten sederene tuwa. Tapi ngendikane Allah kok fil mahdi napa? Iku nunjukno Nabi Isa sampeyan yufi dulu lalu qoblat. Nah, karena nanti ada kelahiran Isa babak kedua. Sing di babak kedua itu Isa sempat kalah, sempat tuh. Iku jenenge yufi dulu lalu qoblat. Nah, paham kula balik malih. Faktane Isa niku kabudut derenge tuwa. Berarti Isa gak sempat wakahlah. Lah kok Allah jauh wakahlah itu nunjukno nak Isa nanti di seri kedua ya niku tegati sesuai kan kata to. Jadi khutbah sa'a yang dilu Isa khutbah sa'a ya payak diri salib wae turun kan hindir wae dul kisah. Jadi nanti Isa itu turun khutbah sa'a. Ya, mana kalau bolak-balik masuk ya. Dalam semua tradisi agama sedikit. Itu agama itu mirip-mirip. Yahudi, Nasrani itu mirip-mirip. Kalau itu Quran lah yang musaddiqan lima bayna yadayhi minat Taurat wal Injil. Semua kitab suci itu mirip. Kemudian ketika ada kebencian, ada perlawanan saling bunuh, itu pun mesti menyangkut riya. Itu mulai zaman Nabi sampai kiamat ya. Ya mulanya Quran lah bermunsurno kebencian, kekafiran, kemunafikan mesti hasasam min indi anfusihim bima tabadana. Kalau asal perlawanan mesti krono satu. Paham? Mesti krono satu. Misalnya tema-tema tentang Mesias, bahwa Isa itu nanti turun ke bahasa ayu, orang Kristen dong Islam ya kok. Mirip-mirip. Tentang anane kiamat Islam Kristen Yahudi, bodoh-bodoh percaya kitab, bodoh-bodoh percaya apa? Ya. Sebab itu Quran biasa nerangno kejadian alladzina amanu walladzina hadu wan nasara wal majusa walladzina asyraku. Iman, musyrik, masjid, nasrani, mana minum itu biasa. Karena dalam banyak hal ya kadang sama. Bahkan di juz 6 itu wala tajidan aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu ladzina qalu napa inna nasara. Dalam banyak hal juga. Tapi kemudian memang ada periode takrif. Nah, takrif itu rata-rata ya karena riasa. Nah, takrif itu semua riasa. Dia perubahan-perubahan kita faktor riasa. Jadi ketika Islam riyen berkiblat ning Baitul Maqdis niku yang tidak tersinggung mergo dianggap Islam agama cilik, agamanya cilik. Wis ngono kiblate padha, berarti kan dianggap anak buah. Jadi gak dianggap roh. Mulane zaman Nabi pindah ke Madinah kok kiblate madhep Baitul Maqdis dalam jangka 16 bulan orang Yahudi tidak ada reaksi apa-apa.
Kok apik saiki nggih agamanya mirip aku. Mulane ning tare-tare wong Yahudi pertama teko kono ambek Nabi Muhammad. Mergo dia agamanya anut. Kan bangga wong dino kan bang. Paham ya? Bale ono kiai, ono pegawai PNS. Manggani anyar kok gelem sarungan. Oh santri. Wong dino mesti tentang ora kiai ra Yahudi ra Nasrani. Oh itu sampai sampai padahal sarungannya perkara ketelan celana. Aku mau aja. Lah Yahudi ki ngoten tri. Secaruan Mas. Bangsa ngoten Nabi madhep teng kiblat tengkak. Terus perkara saya tulis juga umuman Nabi mawal lalu angkit mulati kanu napa. Terus mulai perkara. Nabi Muhammad mulai perkara mbek wong Nasrani iki perkarane riasa. Jadi Nabi Muhammad itu kan tahu ketika pada puncak karirnya Isa dikuduskan sampai dianggap pangeran atau anak tuh. Lah berhubung trauma Isa dianggap anak pangeran, Nabi Muhammad aja nih dia kepengen ngelem Isa, dia kepengen ngomong Nabi. Bagaimanapun Nabi Isa nama. Tapi setiap kali ngendikan Isa muni Abdul. Lalu tersinggung menasron. Wong hebat sing ngono terima darane nama Abdul. Abdul artinya budak atau kau. Terus singgung, itu hal-hal itu. Kiai Mustafa juga Abdul tersinggung. Abdul. Terima darah ini apa? Kau darah ini saya tanggung hebat kan kena. Wong Nabi terima darah ini misalnya sampai orang ulama gede atau ulama cilik jadi langgar atau wong dosen atau dokter itu Abdul tersinggung. Abdul tahu loh ya. Paham? Innamal masihu Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatuh tersinggung. Ya karena tradisi perlawanan terhadap kemusyrikan ini malah Nabi Muhammad terus dua tradisi panggilan tertinggi ku Abdul. Sama nak sudah benak maknane Quran Pak. Niki ilmu tafsir gitu. Paham? Dengan penyebutan Abdul otomatis nafiyun li uluhiyati Isa. Jadi penyebutan Abdul adalah penyebutan tertinggi karena dengan penyebutan Abdul ini artinya Abdullah kaulane Allah yang otomatis menunjuk gak mungkin Isa itu pangeran, gak mungkin manusia pangeran wong terima Abdullah, terima Abdul. Dengan demikian kata Abdul kata yang paling dicintai Allah. Dalam semua Quran kata Abdul menjadi tertinggi. Mergo satu kata sing langsung menunjukkan nafyul uluhiyah li ghairillah itu satu kata yang menunjuk orang mungkin liyane Allah jadi pangeran. Paham? Sebab itu Allah Nabi Muhammad yang dari Sayyidul Awalin wal Akhirin, Nabi terbaik. Itu tetap bisa subhanalladzi asra bi abdi. Ahlul jannah ketika dakhalu al-jannah itu pangeran fatuli fi ibadi lagi watuli jannah. Sebab itu sampai nak ngaji-ngaji tasawuf sing dadi kebanggaan lazim al-ubudiyah al-abdiyah. Mbok kowe ku ge mental kawula, ge mental ubudiyah. Sing kemawula. Ojo sok itu mentokno kowe pengen. Tapi kemudian ada satu periode saiki wong bento kabeh. Dipanggil saya seneng, panggil kiai seneng, ajane hebat takbir. Lha ora dibuat nek ora dicene subhanallah di asra. Ya. Dan sampeyan takokno kiai takbir di enak manane ara'aital ladzi yanha abdan idza sholat ini abdan itu. Nabi Muhammad apa budak bilang? Nabi Muhammad ya. Paham? Jadi Nabi Muhammad itu saking lawannya terhadap uluhiyah Isa. Jadi Nabi Muhammad itu lahir setelah periode Isa. Gamane Nabi Muhammad jadi Rasul sakwise periode di mana periode itu wong wis terjadi kemusyrikan. Yaitu nganggep Isa ibnu Allah atau Isa ainu Allah. Sebab itu Nabi melawan besar-besaran dimulai dari kampanye tauhid sampai kampanye kata-kata. Ini kata-kata tertinggi malah apa? Abdul. Lah Nabi Isa dan Nabi Muhammad darane Abdul, Nasrani gak terima. Wong hebate ngono terima darane Abdul. Tapi Nabi kan suwen, darane awake dhewe dan Abdul. Akhirnya subhanallah asra bi abdan ida sholat. Fatuli fi ibadi wa tuli dan bentrok karepe. Aku mbok ucap-ucap ora karepe dan Abdul ibadi. Ora ora asal usule nek kata-kata itu bener-bener sakral ana sejarah. Paham? Karena untuk melawan perimisan. Jadi ngerasa kawula itu yang terbaik. Sebab itu cara tasawuf kun muradan wala takun muridan. Masalah sekali kowe muridan kaya pangeran ae. Kok dia karep koyo sing nentokno donya wae. Kowe cuma menungso ya kun muradan wala takun. Ini kan dari bentuk asia kalau kamu merasa hamba
Ya harus merasa diperlakukan hamba. Iku kowe gak bisa nentokno alam semesta. Mulane nek tenggene kitab-kitab tasawuf al-akhir ida asbaha nazara kaifa fa'ala wa bi. Wal ghafil ida asbaha nazara kaifa af'alu. Jadi wong sing waras, sing diakal. Iku nak tangi turu mikir, mbok iki Allah ngekek aku apa? Mayaf al-wahubi. Allah akan memperlakukan saya kayak apa? Artinya yang hadir pertama itu Allah. Tapi wal ghafil orang yang lupa ketika tangi turu, mbok iki aku pewo aku. Kaya dekne wong penting. Sebab itu terus kata Abdul menduduki posisi tertinggi. Mereka Nabi Muhammad kamarnya besar-besaran untuk melawan tujuan atau sangkaan anak Islam yang begini. Paham ya? Begitu sebagai Isa. Lah Isa, syariat Isa terlalu bersih dilawan dengan Nabi Muhammad itu penting. Dan Mustafa roh. Jadi khusyuk itu rawol. Mereka khusyuk dadekno mitos, dadekno pun. Isa itu kecelakaan. Dia ini jadi Nabi kafian. Selingkuh gak tahu kafian. Prestasinya terlalu nopo? Kafian. Mas kafian mujizatnya terlalu spektakuler. Yaitu kita murid nawang mati, marah nawang pi. Nak mujizat sing sedengan ya mesti nak keramat. Kau mana mujizat? Mereka ada spektakuler malah dadekno blunder. Akhirnya Isa malah darani pengeran. Sebab itu periode Nabi Muhammad melawan. Nabi Muhammad sing dari Sayyidul Awalin wal Akhirin malah amen ala arat al-basa. Yang ngetokno sisi kemanusiaan. Yuk kira-kira barang termasuk sisi nopo? Termasuk tukaran mertua dulu. Itu sisi kemanusiaan. Yang penting tauhid aman. Semakin tanpa al-arat al-basariyah, tauhid semakin aman. Paham? Sekali kasus pulau, ngeten iki kula jago ngalim. Kowe kudu tetep ngetokno al-arat al-basariyah. Kamu harus yakin misalnya kita jadi wong alim. Tak berjenengan sinten sing arep tafsir. Yo ngono wae. Lah misale boten ra Allah, anggere pangeran jono baik-baik saja. Kudu ngono. Ben tauhid ojo terjadi dinasti dhewe, sing nyai pantese dinasti iki mbok alopon terus. Alim. Wah gawe aturan dhewe. Paham, ini masalah-masalah yang sensitif. Orang ahli tasawuf darahnya sirik kopi. Ketika kamu tidak lulus dalam masalah ini, darahnya sirik kopi. Akhirnya Nabi Muhammad sering kita darah di depan umum. Bahkan Nabi Muhammad sering melakukan yang pasar. Hal yang cara ulama ilmu mangan ini pasar cara ulama ilmu apa menipu tapi Quran malah nurono iku. Aku ora ngutus rasul illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna bil. Jadi lucu kan? Sebuah kitab suci yang konsepnya samawi, konsep wong sempurna rasul malah illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Rasul tak utus mulai dhisik iku ya wong-wong sing prilakune layak turun atau ama wae sunah bil asal yo doyan makanan yo gelem mlaku-mlaku ning Pak. Lho kenapa sifat makan makanan kok jadi prestasi? Karena ketika Isa terlalu ketok tirakat malah jadi pangeran. Bayar itu juga ramang telung dino iso miber. Lho itu kan kebohongan publik iso miber tenan ora barani iso miber. Artinya apa? Kesucian ini malah menjadi kasus. Sebab itu al-arat al-basariyah untuk melawan musyrik itu malah aktif. Ini ku wow, kalau bolak-balik matur ngelem nabi mestinya kan wonge dhuwur utawa dikeramat apa tak mujizat apa. Quran ngelem sederhana illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Nah, rasul itu wong-wong sing dengan pakanan yo mlaku-mlaku ning ketika Allah kepengin ngilangno Isa dadi pangeran pati Isa nggih ngoten. Karena yakulan itu Isa mbek mbuke ya doyan pakan kan nemen istilah karena yakulan Isa tak mbuke doyan pakan. Itu antek ngamet dong kiai barang ngene tersinggung. Pak Yai yo Ustaz juga manusia. Mau kiai apa doyan duwe tersinggung. Padahal doyan tenan. Jadi malah paham. Padahal itu tidak apa-apa, itu malah baik. Semakin tidak putus, itu malah baik karena tauhid akan aman. Begitu Quran biasa sifati Nabi yaquluna ta'am. Sifati Isa nggih kana yaqulanit. Iku eling-eling. Lah saiki buat misalnya sampean dadi kiai lagi puncak karir ataupun sawangan agama nak baru tinggal kowe redup. Kowe sing mengendalikan agama. Agama kok buyute. Mulane bener iki tahu Umar, kula setuju model Umar. Ketika beliau jadi khalifah, kroni-kronine takok. Mbok jenengan wasiat khalifah sinten?
Terus ana kronine mbok putrane jenengan, bangun Islam itu tapi tak anakku. Sebab itu khulafa Rasyidin di tradisi baik. Agama itu tidak milik mereka, sebab itu tidak mesti diwariskan anak. Nabi Muhammad juga punya percontohan baik. Saat Nabi sudah di Khalifah Abu Bakar, Umar dia kafir. Baru Umar dia kafir. Orang tahu saya ibu kiai itu putrane. Iya. Nak ngalim ra apa lah ora. Lha mergo anak kados kula ora ana iki lah tetep ngalim. Tetep layak mulai takdir. Ada apa-apa. Tapi yang jelas itu tidak boleh begitu. Terus bikin aturan sendiri. Mulai mantur apa? Orang ngomong ya orang bisa. Paham itu jadi sejarah. Makanya sampean nak maca Quran ya, niku kudu diilmoni. Yen ana unsur sejarah. Jadi ketika Allah mendikan subhanalladzi asra bi abdihi abdan idza shalla fatquli fi ibadi wa quli itu satu kata sanjungan. Mergo dengan disebut abdul itu artinya menghilangkan kesan-kesan uluhiyah. Dengan Nabi diarani doyan pasangan artinya Nabi ora pengen. Mergo Nabi Muhammad itu trauma zaman Isa terlalu khusyuk, nak pambinan putih, nak mangan sak kadare, opo-opo sak kadare sing sifat dasar. Akhire malah dikuntus dadi pengen. Mulane dari pengiran waroh baniyatani tajauha maka tatna alihin ila siwa arwalillah wa ma auha hakon apa di ayat ini. Mulane sampean delok kaya aliran-aliran sesat. Rata-rata khusuk-khusuk. Gara-gara sang khususnya sering mlebu kamar kaya wis entuk roh Jibril. Iku bukti betapa khusyuk uritan terus secara subjektif ngeklaim awake pian. Wong gampang percaya sawane klunak-klunuk. Ora tau ning Facebook, ora tau ning dalan-dalan ning kamar. Wong kan terus pikirane macam-macam lho. Akhire dia masuk akal tenan ketika dia ngeklaim roh napa? Jibril. Jajal dekne rada preman. Kan wong malah rapati percaya to. Tapi resikonya apa akibatnya apa? Wong akhirnya percayanya mbek pengen. Lan kok tanya, jauh mati-mati bukan khusyuk. Mun komitmen. Tapi berangkat dari ijtihad loh. Nah, sampean aku tuh mental. Wah, yen bakat preman. Panen gento ora utuh. Ora butuh ora berangkat kok ijtihad. Panen mental. Orang mau gajarane blas itu kan enggak pilihan ijtihadi. Jadi ora prestasi. Panggil benro asal usul. Sebab itu gaya kepemimpinan Isa enggak diulangi zaman Nabi Muhammad. Itu benro. Kenapa Nabi Muhammad dalam perilaku keseharian kok biasa-biasa wae. Mujizatnya Nabi kan biasa-biasa wae, ora spektakuler kok Isa. Urip nang mati. Waktu dulu akmahawal abro. Nabi Muhammad biasa-biasa. Tapi Isa spektakuler cilik iki somo, wong mati iso dirupno. Kan ada dia ya keramatan itu biasa-biasa itu. Macam biasa. Kenapa paling aman? Ada keramatan. Mereka nak spektakuler malah rawan dikudus. Akhirnya gue jadi pengeran. Jadi pengeran kirawan disisa. Orang mulai itu nyoba ngatur-ngatur pengeran. Berarti orang pun murodam, malah murid. Ini gue orang adan gitu. Wait alam tukalan yang dalam nalikane mulai ingsun ka ing sira alkitab ing Quran wa hikmah talam hikmah wa Taurat talam Taurat wa Injil lan itu. Jadi termasuk nikmat diulang kitab hikmah Taurat talam Injil. Wa itaqulu lan nalikane gawe sira isa merati ini saking debu saking lemah. Kahe atitori kaya dene bentuke manuk. Kasuro itu dikse kaya bentuke manuk. Wal kafu te kafu bi ismun itu. Di mana mislen lan mana itu. Jadi kahe atitori maf'ul iki maf'ul. Ikahe atitori, mikahe atitori, engkang koyok mana? Ini kelan ini. Ada kitab-kitab sing percaya konek-konek kitab kan kuat mulai kitab rasional. Kalau kitab-kitab hadis itu kita paling akurat. Mereka ngangge riwayat Mustafi sampai kitab konek cara Quran, cara ilmu kitab darani hikayat Israili. Iya. Setengah-setengah itu. Dari manuk itu kelelawar. Mulane lawa itu nak cara Jawa ora prestasi amat. Tapi wong tertentu ilmu-ilmu perdukunan paling good sampai lawa. Ke zaman Nabi Isa bagaimana itu dari pilihannya apa? Lawa. Nanti kewan ora pati barek di mitosno ya lawa itu. Paham ya? Tapi buat tenan kok jelas orang pinter.
Tawa. Biasa iklan izin insun. Patan buku mongko nyebul sira isa yang dalam den pataku mongko napa. Kahe atito ing tono apa den utawa ora manuk tenan bisnis. Jadi gawe lemah dibentuk kaya manuk disebut iso miber tenan spektakuler biro dadi. Jane mujizat Isa klirune kan cek dasate ngono akhire malah dianggap napa? Padahal Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal diusir ya lari-lari tenan terbirit-birit. Ora habasa. Jadi itu normal ngono tuh, di mertua lari ya biasa. Nabi Muhammad ngoten. Cara Nabi Muhammad kok Nabi Isa Abu Jahal disulap ngoten. Nabi Muhammad kejar-kejar Abu Jahal lari tenan. Akhirnya ini dia malah pokoknya Bataria sedang tenan ketika dikejar Abu Jahal TS ya Bataria sekali sehingga punya taktik Bataria Ali kan nyekeli kemuliaan Nabi Muhammad Bataria kan acara Nabi Isa ramboten nyebul lemah dadi lawa kabeh nyapati wong kafir kok kita iki jaduk terus kadang iki disebut dadi nara iku masuk bidungane tapi ora iso dadekno kemarin itu loh. Jadi dua ijazah tapi mereka buka. Karena itu aneh juga. Mulai itu tetap orang akbar. Mereka Nabi Muhammad bisa lah orang nanti spektakuler ngomong. Ya. Paham ya? Malah kita orang dasar ya. Cuma dasar orang keramat itu tetap keramat ya. Nabi Muhammad macam kita orang dasar ya tetap di pengaruh. Nah sampai kita orang dasar ya bubar. Mau ibu fokus tuh orang sini ya, no pemenang. Apa menang kita orang dasar ya, malah bubar. Orang sahaja berapa hari punya jazat malah tutup. Kita ibu sopan era di pengaruh. Apa menang orang? Malah bubar. Paham, jadi mukjizat itu nak keluar ya akhirnya malah blunder. Jadi waktu berulang marasno sira Isa al-Akmah mungkin utawa atau sing kena penyakit baru. Ini kan itu bisa. Aki kuno mana penyakit kotor iki. Wa itu khrijulan alikane iso ngetono sira al-mauta ing grogro mati ning kuburi himsang grogro kubure mau akhir kale urip iki. Wis tak ngamel iki. Mukjizat nanti iso nguripno wong mati. Tak ngamel. Wah, kabar tuh mukjizat ini tidak ada, nabi-nabi lain bukan tidak ada mukjizat. Wah, kabar tuh lanalikane nyegah itu Bani Israel angkasa ini rotina hambu nalikane niat Bani Israel jika tidak kelan mateni itu. Fifty tahun nalikane nekan siro humim Bani Israel juga nanti kelan siro gede mukjizat. Pakawal lagi nakal baru. Mongko ngucap soal lagi nakal baru minum. Pakawal kafir nanging Bani Israel ini ada ilah sifum itu. Tapi gini ngoten sesuatu yang spektakuler itu ditanggapi ini loro blunder kabeh. Mulai aja niru Nabi Isa. Syariat kita anit tapi ndelata Ibrahim apa? Sesuatu yang spektakuler loro-lorone mesti salah. Ditanggapi wong sing gething darani sithik, ditanggapi sing tenang terus dadi mitos utawa putus sing berlebih. Ora baleni malih. Apa-apa nak keluwen mukjizat spektakuler loro-lorone ku salah. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun sing gething darani sithik. Sing tenang terus ngutus mitos. Jadi misalnya madun, pengen sofa itu melaku berban, udah nih kiai. Kiai tak usah nyor. Akhirnya orang kriteria kiai itu bisa melaku dua. Wah ramah kiai ini kurang semua aku berban itu zaman bangun sofa. Padahal inti agama kan boten ngoten, inti agama pokoknya ga'anat ilah wong, ga'anat ilah sholat, pokoknya wong kok ngomong sholat. Iku ora wong kok ngomong percayani kowe ora percaya wong liya kan. Padung bentuk gula akeh ae iku jenenge. Lha ndak sampean pikir, lho kula lho cara Jibril ngandani kula dhewe. Kula di keramat misale malaikat Jibril enggak hak kowe di keramat terlaku dosa. Kula melihat boten. Karena itu nanti akan menjadi hazin nafsi. Ya itu tadi, ketika satu kriteria itu spektakuler, kriteria kiai selain ngalim keramat, termasuk suatu dosa. Kemudian jadi kriteria bagi orang setelahnya. Wah, amarah tak kiai bapak mati, mereka melaku dur. Apa tarik ulama itu melaku dosa? Tarik ulama itu uang sing ngajak, uang hilang. Wah, mesti ini prestasi ulama. Mati nih sukses, songkong rasolat jadi so. Sebab itu sama jelek tentang hikam tentang itu. Semua wali yang ditawani sama rata-rata menolak. Wali-wali yang kelas A, papan atas. Itu rata-rata menolak. Karena dianggap tidak penting.
Paham ya? Tapi nak papan menengah bawah malah boleh ijazah gue. Lari repot ijazah itu bukti. Itu cuma terus status itu. Ijazah itu tetap penuh. Kon mau tak mene, tapi tetap repot. Itu malah perkorona kan. Ya itu tadi, sebab sesuatu yang spektakuler itu akan melahirkan dua hal yang ekstrim kabeh, sing ra seneng darani pikir, sing seneng gak iso dadi khusus ana apa? Gitu. Weleng-weleng. Sebab itu Nabi Muhammad sampai ulama yang nganti sakniki sifatnya Nabi sidik amanat tabligh fatona mulai cilik tadi kon ngapal lo termasuk sifatnya Nabi al-Arad al-Basariyah, Nabi juga manusia. Itu malah penting. Karena itu tadi bisa menghilangkan sifat-sifat uluhiyah. Iya. Paham ya? Jadi kan ada di masalah tidak asal gak dosa. Nah dosa begitu. Orang ustaz juga manusia. Ustaz begitu. Nah ini dosa begitu. Paham ya? Jadi mukjizat Nabi Isa akhirnya jadi blunder. Lah sebab ini kalau cerita terus. Karena secara zahir Isa dianggap pangeran itu gara-gara mukjizat Isa. Kalau balik mana ini? Piye wae asal usule Isa dianggap pangeran mergo mukjizate terlalu spektakuler. Sebab itu coba Isa itu nabi sing disifat perkara iku. Sebab itu pertanyaane Allah Nabi Isa aan takun talina tasuduni wa umya ilahi ini mintu. Gak ngono satu takok kowe nganti kowe dianggap pangeran asal usule iki. Itu nabi lain ndak ada kan kita begitu. Paham ya? Akhirnya bisa loro kan kudu jawab pertanyaan iku kan. Gak ngono asal usule piye cara dakwah nganti akhirnya dianggap. Jadi dia kan masih lebih asal tinggi, ya agama mulai duit itu piye? Dia takut ya. Wong agama ngamatan alami kudu kayak dinasti itu piye? Piye enggak masuk. Tak takut badangin deh. Enggak bisa. Awan digune iki kan. Ya itu semua loh. Semua kiai kan kemudian berdinasti. Itu ditakokno sampean. Paham ya? Satu sira-sira. Rasa dulu yo. Sama yang mana iku ya. Tak di dinasti ra wis kok senang. Ya tak takut. Gila lagi. Ai lawat. Ora perkara ngono. Isane dhewe perkara ngono kok mbok larang itu. Nak uraan sing juga halal. Mergo hiburane wis duwe. Nah maksud halal kabeh. Iya maksudnya dia halal. Mau isane guyu pas pedang ngene kok. Oh, sekali ning ngomong itu. Lu pun kula hitung, secara ikan kula hitung. Rata-rata santri ku mlarat. Kok kena ade tanglet iku ki nak ngaji kok ora. Ngono lah ikhtiar. Rata-rata santri ku susah. Pas ngaji bocah nangis meneh. Wis tak pikir. Adine urane ora terlalu uraan. Berangkat sampai ikhtiar. Oh, santri kono. Rata-rata kiai santri wong tumpeng. Lho ngono kok tidak tumpeng men. Lihat lho, istiah. Oh, istiah itu enak, nak bener kalau ajroni nak salah ajrono. Jadi botak bati. Ilah sifron mungkin. Ilah sifron kecuali pikir kubiran kang jelas. Waktu kira aten fakirun. Tegese wong sing ahli pikir Isa tegese Isa. Ini wow, akhirnya malah blunder. Jadi wow, sing seneng Isa berlebihan darani pangeran, sing buting darani Isa tukang zikir. Nyewangan kabeh Isa iki. Penggemar Isa nganti saiki nglakoni trinitas, sing buting darani anak zina utawa si kelor nanti. Nabi Muhammad tak lumayan, sing seneng tetep darani nabi. Sing gedhe darani kelor tapi sing seneng kan darani nabi aman Nabi Muhammad. Paham ya? Nyoro lho sing kok wong keramat sing buting darani dukun. Sing tenang paling tuan kira kilo. Ari gota. Lah biasa mawon kan, gawe-gawe mawon, biasa mawon. Bahwa Nabi Muhammad aman, sing sumpah nang darani Nabi tenan. Ini sayyidil awal wal akhir. Sing tenang Nabi Muhammad akhirnya maca wiridan ini dan didiane Nabi iku wiridan tauhid. La ilaha illallah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Wiridan tauhid.
Sing gede gak masalah, gede mbok perhatian. Nabi Isa bluder loro-loro ne, sing suweneng dhekne kecewa. Nabi Isa ketemu ngomong sing suweneng dhekne kutus dhekne pangeran kan yo kecewa. Sing gede darane sikil, kelangan kabeh arek Nabi Isa. Sebab itu Nabi Muhammad tahu Isa tapi ora kono Nabi. Saali tapi dilata Ibrahim mana kok. Nabi Ibrahim ketok basaria. Paham ya? Basaria sekali Nabi Ibrahim. Wong wonten tamu nggih, sajaan kuwi panik. Ora terus ketok keramat khusus. Ana tamu langsung disebelahno. Cara saiki wedhus. Kiai kuno namane diijen kan pedet panitin kan den bakar. Jadi ora tamu ya disambut diijen apa? Kan mayoran, ora terus ketok kusuk ning dalem kumuh kabeh keluar iki yo ora kun. Nabi Ibrahim ana tamu ya sajaan diijen apa? Panik papar bahu ilahi kala ala apa? Tak bener. Ini biasa-biasa. Ana tamu ya disambut dikai hidangan mewah. Orang terus ngetokno sufine nang marang apa ben dilem jero. Nek padha bilane jare bono. Apa wae ora ngerti ini Barani juga di rumah Nabi Ibrahim itu tamune dikai wedhus mangan enak. Ini rapati entuk apa lho jenenge juga mergo kelangan tuh. Nah. Lah entuk kok juga ton. Paham ya? Ben niki ben eling jenengan. Dados Nabi Isa akhire kelangan kabeh. Sing seneng yo ngecewakno, mergo berlebihan darani Isa napa pangeran, sing gedeng darani iki. Dadi kelangan. Wes ngono kok ning akhirat satu-satunya nabi sing ditakokno urusan ngono iku Nabi Isa tok. Gak ngono tak talu suwe kok nganti kowe dagep pangeran. Antaku talina titaduni ya ummi ya ini bismillah. Kok mati akhire kowe mbek buang dagep pangeran piye? Akhirnya Nabi Isa ada standar para nabi. Kalau subhanaka la ilma ini buat ngerti kalau maya kuno dia aman ya aman. Akhirnya jatuh kan subhanaka maya kuno dia anakku lah kali tadi apa? Kalau buat ngerti gitu aman. Paham ya? Jelas. Nah saya ini supaya aman kayak Nabi Muhammad ditambah rasa keramat. Selain itu ya orang. Paling. Dan selain itu ya rawu biasa. Banyak biasa. Luar biasa itu. Nah artinya ini berarti kan saya itu ulama yang sangat menghormati hal-hal yang biasa. Berarti aku hormati sampean loh, sampean yang biasa. Nah saya ini pangkat biasa tak tinggikan. Ini kan bentuk penghormatan. Paham ya? Rata-rata sampean kan biasa. Status biasa ternyata luar apa? Sampean kan untung. Udah luar biasa ini. Ada biasa. Alhamdulillah. Wa in al-kaitulan nalikane paling wahyu ingsun ila hawari namaring pira-pira hawari amar dite perintah ingsun ing hawari ala lisani ing atase lisan iki. An amin ento iman sira kabeh iklan ingsun wa pira sulit. Tan lan rasul ingsun isa. Kalau padha matur sapa hawari amanah iman kita dina kelawan isalan rasuli tapi diwa bi rasuli bima lan diwa bi rasuli wa lan dadi panjenengan di anak muslimun lan sak temene mulai sampai Ukru ini ngasih sekolah nalikane dawa sapa hawari natura pro hawari ya Isa bin Maryam iki penggemar sekolah balik iki dia anak talusul kaum hawariin kaum pecintai bolak-balik gara-gara Nabi Isa itu nguripno wong mati iso nambani wong artinya sering bisa hal-hal sing luar akhirnya penggemar jalukane ya aneh-aneh gak ngono ta iso ora ujug-ujug ono hidangan ceblok pala nah misale dhisik isa ketok biasa-biasa wae kan jalukane ya biasa-biasa wah iku gara-gara talusule luar biasa aku mati lah ya untuk luar biasa wah akhirnya isa paham ya kalau kowe kiai terkenal iso mikir iso iwat di urban akhirnya santri menjadi ijazah ngono padahal kowe sadar gak iso ini bodoh nih ya bodoh nih kok mungkin sadar lah iso tetap ijazah no jenenge bodoh nih wah akhirnya disusul bodoh nih kan Nabi Muhammad buatan yang kasus sahabat di anak Nabi Muhammad yang ngetokno biasa-biasa lah aman Nabi Isa buatan wakil kaum sing seneng ae jaluk hal ya tapi urip buka ayuna dilale nama ibadah minan. Wah kok akhir malah lara terus.
Paham ya? Nah, Nabi Muhammad kok terima di budak Abu Lahab lari-lari. Nanti no kabar-kabar ini kabarnya dibeli salah juga. Raja ini ngongkon wong bento-bento kan ngejar-ngejar Nabi Muhammad balik nang Mekah. Akhirnya hijrah Habasah Tania sampai akhirnya hijrah ke Medina. Itu sangat manusiawi yang dialami Nabi Muhammad manusiawi. Zaman melarat kere, zaman berdekun, numpang wong. Nabi Muhammad semua sejarah itu basariah semua. Bisa umumnya perang itu susah, sukses yang perantauan. Pokoknya basariah kabeh. Ya kaya nang melarat kere itu perantauan kiai. Jadi Muhammad diarani Nabi tenan yang mulai mesti sukses yang perang. Soalnya biungan orang mesti itu jalan. Ketemu mudah pangkat tuh. Artinya ngempet titik, mudah pangkat untuk bani kan lumayan. Ngempet bani. Akhirnya kaum Khawariyin dhewe jaluk ya aneh-aneh, termasuk hal yang satu urus juga Yunus Bilal nama ibadah benar. Iku ngene kok ora asal usule, nganti jaluk aneh-aneh ngono mergo Nabi sering nunjukno hal sing luar napa? Iya. Jadi kabeh ora asal usule. Hal yang tadi wono to poso ya al poso sapa buka pengiran ngerti kira atin bil faqaniyah. Sebagian kiraan macane hal tastati urabbaka. Ya wasi kiraatin bil faqaniyah berarti macane seperti hal tastati urabbaka. Wana simal ana sepi perkara badhe sawise hal tastati berarti rabbaka. Tukot diru. Utatak diru ana to poso sira antas alen to jaluk sira ing rabbaka. Ayuna dilain to nurono sapa buka alena ing atas kita maizatan ini. Hidangan sama sange lalu. Jadi juga lo ujuk-ujuk orang pakanan siap saji ceblok pola. Bolak balik gara-gara Nabi tak sering dua mujizat spektakuler. Akhirnya jaluan umatnya ya aneh, spektakuler. Nah, itu biasa. Itu jaluan umat itu biasa. Mau prestasi gini ngoten. Sampai baju umat Islam kok ambisi malah lor. Kalau gue terkenal ambisi, jadi DPR itu penggemaran rakuat. Gue tersak jenengan manusia bupati. Karena bupati penggemaran, gue kita ambisius, tak jenengan pantasnya guber, malah rabar. Jadi barang mau nakal semua. Jadi penjaluan itu berangkat ke atas. Bodoh gue sama ada sunnah gunung juga di samping di jasa yai. Sepatu sepuluh juta jenengan. Jadi penjaluan nujono hal-hal harian kagum yang dijalu. Jadi kagum nakal semua. Dengan di kaum Khawariyin jaluk ma'ibatan minas sama itu mergo Nabi Isa mbak sering nunjukno hal sing luar napa tampung. Kala matur lagu maring kaum Khawariyin sapa Isa takwa. Nah niki sirine Quran. Ketika kaum Khawariyin jaluk hal-hal sing aneh, jawab Isa sebuti takwa. Kowe iku wedi ning Allah. Itu artinya apa? Itu tidak baik. Paham itu tidak baik. Tidak baik. Sebab itu Nabi Isa ngutus takwa. Jadi kita kaget yang tak pulau, sing hafal Quran itu terjadi jirah betul. Kersane Allah kalau baleni malih, kersane Allah, sing jan kersane Allah. Iku di inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wa kulli tadrikil ba'i lumayan paunat. Langit bumi segara kabeh wis bener-bener cukup dadi ayate Allah. Lah ayate iki kaum napa? Ya. Sebab itu Allah tersinggung betul ketika ana wong isih nuntut ayat mana tersinggung. Misalnya jaluk jaran untuk waktu, jaluk ma'idah minat, Allah tersinggung betul. Karena bagi Allah, cara Allah, benar-benar langit bumi diciptakan sekeliling kita. Itu adalah ayat. Mulai ketik dalam semua sunnah Nabi yang jaluk ayat aneh-aneh itu mesti Allah juga. Nabi Ibrahim kesayangannya Allah, terkenal kesayangannya Allah. Ketika Nabi Ibrahim takok Rabbi arini kaifatul mau Gusti mbok sekali-kali kula dibidono kaifatul. Jawab Allah sini, sekolah awalam tuh mirip ra iman tadi. Paham ya? Beneran ra asal rumah kan jalan anak-anak prestasi. Paham ya? Wani jasa anak-anak mareni. Begitu kok. Tutup ribuan-ribuan itu. Kowe masuk ila Allah sing ikhlas. Kalau ada sudah juga lho. Ibadah pokoke wa mau milu ila ya butuh wa mukhlisi lahu. Karena sampean protes, tak dikerja. Simpenan sithik mbok protes ora urusan apa. Maksudnya iki mungkin nyamana tauhid. Ora masalah atau maju tenang. Tapi yang jelas ngerti, dalam semua sejarah kenabian ini, cara Allah itu tersinggung. Itu lagi mergo bagi Allah inafi kau kita mawati wal ardi cukup.
Ya ayat iki kaum ya. Kok jaluk sing aneh-aneh. Sebab iku Ibrahim sing jare Khalilullah wae ketika Rabbi arini kaifatuhil mauta qala awalam tutup. Ketika umat Nabi Musa berlebihan jaluk arina wa hajarotan. Aku yo kudu ro Allah langsung. Piye akhire Pak Akoda dumut sok iku akhire disambar blek. Kok jaluk aneh. Mana marah ini, jadi poin jaga sing sana aneh tutup dulu. Doa, saya berkasih bisa, kalau anak dia, dia dijaga anak itu hati-hati bapak gula betul nanti. Dia ngalim guru gula betul. Aku dua itu pribadi tak buku. Lalu cara kalau tenang kelamnya bisa tak jual gitu. Tapi mau atas nama Kaliman tak digalau. Tidak lelang. Tidak lelang. Jadi hitung-hitungan kealiman itu memang nggak boleh dengan kalkulasi kealiman tidak. Tapi nak sampean gedeng beneran. Kalau seneng itu gue gak protes. Itu kan cek mentalan hiburan itu gak protes. Yo keliru. Tapi yang jelas bukti gini bahwa ketika tak Ibrahim, tak Nabi Ibrahim nggak ampun Khalilur Rahman. Iku nate tanglek Robi hari ini kayak satu hil. Jadi Allah ini sekolah awalan. Gue kurang mantep tadi. Kok nganti takok ngono. Mantek ngamek tak Nabi Ibrahim dijawab pola awalan. Andai kan Allah berkenan kan langsung, ya mungkin kesayanganku tak warai. Tapi tetap dijawab pola awalan apa? Paham ya, tetap milih-milih. Mulane Nabi Isa jawabnya kan, ittaqu wa kalau jalur aneh-aneh ittaqu wa. Ittaqu dia sira kabeh Allah fikiratul ayat jalur ayat sing aneh-aneh iku mukminin. Lamun ana sira kabeh iman kabeh. Kalau ngucap sapa khawari nuri dungarno kita soalah njaluk maidah dan asli anak kula supaya somangan kita ngrasangi maidah. Watat mainan lan dadi tenang atas sunate dadi tenang apa kulubuna ati kita bisa dadi yakin lan tambah yakin. Wana lama ngerti kita enas dadi kita bagi kita apaan ilman ilmune. Aning dene kelakuan mukhafafatun anak kata temne sira kok kedar teman-teman bener sira nek kita video juga ing dalem ngaku nabi wa naku nali dan nasib. Nah, kalau kita alih dari atas nubuat tiga, nanti di tengah tangga mungkin nyeksen. Kalau Daud sopa Isa bin Maryam, hasil mereka mengutarakan alasan. Akhirnya Isa matur dengan pengiran, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas Kula aturi nurono panjenengan alien yang atas kita ma'idatan ing hidangan minas sama. Takunu kang ana apa ma'idah lana kedhi kita iku idan dadi pesta ya manusia yang dalam dinane turune ma'idah idan dadi pesta dadi lebaran. Nu'azimuhu kamu yana kita hu'ingit wa nasribu wa nusarribuhu lan yana kita hu'ingit. Di awalina kedua generasi awal kita kai dawul awalina badan dadi badan milana sangi dawul nabi ada di jari lan balene project. Ini ulana ana project barenya di awalina. Wa akhirina akhir kita memang tekse wong yak tikang teko sopan bacara sausé kita. Wa ayatan dadi ayat ningkat ing panjenengan. Nah iki sing mari Allah tersinggung ini wa ayatan mingka lho niku bukti nek teori kula bener pentingnya ngalim hafal Quran bener. Mergo cara Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wis termasuk ayat. Kok saiki trimo Maidah wae dituntut sebagai ayatam. Nah, akhirnya Allah tersinggung. Paling tersinggung ini munazzihu alaikum yo tak turuti. Tapi yo pama yakfur bi dumikum fa inni wajibu adaban alju adam menal yo tak turuti. Tapi bari ada macam-macam pama yakfur ba dumikum. Dan nuruti kabeh berat. Lagi bukti nak teori kula bener. Allah akhirnya nuruti tapi ambek duka. Jadi nuruti tapi ambek ngendikan pama yakfur ba dumikum fa inni u'adzibu adzabal au adzibu hatam minal kowe tak turuti tapi ada macam-macam. Kowe tak siksa lawan penyiksaan sing ora ono kembaran. Paham ya? Iku artinya kan dituruti tapi gak berkenan. Jadi cara kowe njuk misah tak turuti gak ono mabar iku njaluk nek. Luwak nuruti tapi gak berkenan. Nuruti campur ngancam. Nyatane Allah jawab ngene iku. Inni munazziluha napa alaikum tapi sama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu napa azab. Wa u'adzibu ahadam minal wis tak ngamek to azab sing ora ono kembaran. Wa ayatan dadi ayat tingkatan panjenengan ala kudro tiga ing atas kudro panjenengan. Wis ketok kudro nantang takok kudro meneh. Wanu buat ilan nabi ingsun warjib nalan kula aturi ngene mersi panjenengan ing iya kaya mai kawan tau panjenengan karo iki. Iku bagus-bagus hebat punya rezeki. Sekolah jawab sapa Allah mustajiban hari jati lalu maring Isa ini munazziluha alaikum. Ini sak temen ingsun munazziluha.
bakal nurunno maidah ingsun kita batas alaikum ngatasi yo tak turuti tapi yen sama yakfur ba'du. Paman mongko sapane wong yakfur cek kafir sapa man ba'du sause turune maidah badane Julia sause turune maidah. Mingkum sang sira kabeh nek cek salah fa inni u'adzibu. Fa inni mongko satemene ingsun u'adzibu bakal nyiksa ingsun ku ing wong. Azaban kelawan sing lau azibu kang rong tau nyiksa ingsun hu kan azab ahatin ing suci minal tak turuti tapi demak-demak akhirnya dituruti Jawa akhirnya ijazah khusus kowe nak melanggar iki kegudikan wae melanggar iki kiri sak pusat 7 turu akhirnya ijazah sing serem ancamannya serem bisa ngono ku ra jajan kembar akhirnya ijazah serem ancamannya ya napa serem kowe ada ijazah hidup nakal tapi nak musuh ora bener balik ning kowe kan ngono niku ra jajan kembar ge ijazah misalnya hidup nakal iki nak mbok wacane musuh hancur tapi sekali sing bener musuh kowe sing hancur iku wis ana sunah barang aneh-aneh ancamane ya paham ya akhirnya ya hancur tuh durunge nasibe hancur durunge maca hancur malah lebur ada rasa itu wong dia muta kok wani motor sing nakal lapo. Wong iso wae musuhi kowe mergo kowe sing salah urusane. Piye kok. Katan nakal wong. Panajaran mongkon ya nak waca begini. Dan ora niate napa? Wa masikum kula mazhab wa tamirhum tasmiro. Wa masatik tamahum wa farik tamahum. Oh berarti wa terakhir baca minum napa? Tasmiro. Itu dia pilih, kalau dia gak ada ijazah, kalau ijazah izin mulai naktor sampai bakret sampai entak ngamek. Tapi kalau dia biasa-biasa mawon, itu kan dia biasa mawon. Artinya biasa gitu. Satu tawasul ilallah kita menyebut Allah. Nabi masalah lapor, Allah sebatas itu. Jadi kita baca doa-doa itu harus dikawal dengan ilmu tasawuf, ilmu sufi. Ya Allah karena Engkau Tuhan. Aku dia musuh dilapor gini. Kalau dua problem tentang keluarga dan dia lapor jeneng, ini sebatas itu tidak kok ingin dia wajah mirumkat miro, malah karu-karuan loh. Jadi riyen desika yatul aulia dalil istiqor ya. Begini ini loh, nazumane para tasawuf Pak Monten. Padua iwab dihali dalil istiqor. Donga mbek njaluk mau bukti nak kita butuh Allah. Ora urusan sebagainya ta ora. Jadi kalau kowe njaluk duit ibu empuk, kula nyuwun duit saya katae. Kowe kan mesti roh ibumu ngekeki ta ora. Utawa duwe ta. Tapi njaluk itu bukti nganggep ibumu cek wong tuwa. Cara bahasa Jawa ini bukti kowe manja mbek ibu. Lah njaluk kemungkinan ngono. Kowe wis sajane ora perlu urusan dibajani ta ora, tapi kamu minta Allah bukti kowe nuhana Allah. Lan bukti kowe manja mbek Allah. Lah nek kowe nuntut disebatan iku malah kowe keliru, mergo ngatur-ngatur Allah. Anak manja dibeling. Artinya ngatur Allah anak manja film be Allah. Akhirnya barang over ngatur-ngatur lah itu Allah meneh gak berkenan. Man tetap kun murahkan malah takun. Dan kita tetap doa, tapi itu mau dari istiqor sebagai bukti bahwa kita butuh Allah. Paham ya? Jadi orang urusan nuntut mboten. Nuntut malah mboten nangkal. Ini akhirnya jawabannya yang ngaten Pak ini wajibu adaban nak wajibu hadam minal alam. Jadi dituruti tapi Allah duka. Panazalat mongko tumurun sapa malaikat jiha kelawan maidah nasama samping langit. Alihah kang ing atase maidah sabatu sifatin utawi itu pira-pira roti wa sabatu afaten itu pira-pira iwak. Pak lalu mongko pokoke bahasa pitu iku bahasane wong Arab. Bahasa Quran pokoke pitu kinayatun anu takro ini sab'at samawat sab'an minal pokoke pitu wong Arab nak muni nggih 70. Jadi misalnya yang munafik intas tafsir lahum tab'ina maratan fala yaghfirullahu lahu. Wong munafik lho mak jalukna sepura 70 tetep rata sepuh. Jadi bahasa Quran nak muni takro kinayatun anu takro sesuatu yang banyak selain apa? Itu. Engko nak sampean protes. Bani Israel kuasa kok untuk hitung roti, untuk hitung ini iwa apa cukup itu enggak bahasa yang ini tidak nominalnya 7 itu tidak kinayatun anil kasro. Jadi orang Arab namun ini kan dengan sab'a samawat makanya ketika planet sebenarnya ditemokno pira wae sab'a samawat tetap relevan. Itu bahasa satu itu tidak menunjuk nominal apa 7 itu 70 700. Makanya kan Nabi ngendikan Allah lagi ngoten
Mat wong munafik iku aku jugem berbudan ana sepuro ping 70 lah tak sepuh istilahnya tak pinana apa? Mat cara wong Jawa ngoten mbok kowe yo sepuro ping 1000 ra tak sepuro. Kan ndak ada jumlah 1000 tuh. Itu betapa bencine sampean wong pamu manane itu terus kota. Itu roti di pangan wong akeh. Malah repot ra ada kota protes. Pak karo mau kemangan tepung akeh minjasa misap atari fatin hatta sabi sing keluar kabeh dibani terus kala nabet. Tapi hadis nang ing siji hadis unjila den turono fal maidah tu maidah nang sama isang langit. Kubjan khaliru roti walah manan dadi. Paumiru moko den perintah sapa Bani Israil ala kun yen ora kianat Bani Israil wala jasiru. Lan ora padha nyimpen Bani Israil rodin krono itu. Jadi syaratnya pokoknya intine nyembadani tapi rapati berkenan. Jadi kakean syarat. Pahono mongko padha kianat Bani Israil wa safara padha nyimpen sapa Bani Israil. Mane pamusiku kira datan wa konate. Mongko den busak utawa den guanti raine sapa Bani Israil kira datan halur kethek wa konate. Rata-rata riwayat darani hanya umur 3 hari. Setelah itu mati. Jadi generasi kera itu munbar. Jadi ini buatan berketurunan. Jadi sampai dulu tentang tafsir itu generasi yang dihapus jadi kethek terus mati. Jadi gak sempat diturunan. Jadi kira sama amang nak kowe turunan kethek. Artinya jelas orang. Mergo sing mesti kira datan sudah napa? Habis. Tidak berketurunan. Artinya kita mantep arah turunannya napa? Kethek. Jadi bang putih kira datan wa kon malah.